Ya, mejuah-juah, salam sehat man kam kerina, nande bapa turang senina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Genduari sibengketi perpulungen jabu-jabuta, sope kita ngurati Kata Dibata si seh man banta arah bahan perpulungen jabu-jabu, mari sipesikap dirita ras kita ertoto. Tuhan, i bas paksa enda ate kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu arah rumah kami masing-masing. Kam si masu-masu kami dingen si mereken KesahNdu si Badia guna mimpin kami ngangkai kerna KataNdu. Segelah alu bage Tuhan reh pentarna kami ndalani kegeluhen secara khusus i bas engkelengi jabu kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan si jadi bahan oratenta i bas paksa enda, ibuat arah Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21. Bagenda Kata Dibata, "Dengkehkenlah, o anakku, jadilah pentar. Megermetlah nandangi perdalanen geluhndu. Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap, sebab jadi musil me ia. Adi medem saja pendahinndu, nandangi lanai bo kam ergonje." Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi tema i bas PJJ-ta e me, "Jadilah Pentar." Nande bapa turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, selaku orang tua tentu lit kal arapenta anak-anakta berhasil i bas sekolah, meganjang sekolahna. Tentu meriah kal ukur orang tua berhasil sekolah, studi anak-anak. Janah bertambah-tambah keriahen e, dat ka pendahin, janah sukses ka anak e i bas pendahinna, e luar biasa kal keriahen orang tua. Janah secara kiniteken anak-anak e pe ngendesken diri guna melayani Tuhan, mengkhususkan diri guna ipakeken Tuhan. Banci jadi pengurus, pengurus kategorial, ntah pengurus PJJ, ntah anak e jadi serayan Tuhan, ntah anak e mengabdikan diri, ntah jadi tim musik, song leader, ras si debanna. Luar biasa kal, luar biasa kal keriahen e. Adi si telu e lah min lit bas diri anakta, tentu malem kal ate orang tua, meriah kal. Tapi kinatana banci jadi si e la terjadi bas kita, banci jadi. Banci ntah sada ngenca, ntah dua, tapi yakinlah kerina e jadi keriahen man banta kerina. Bas posisi orang tua natap anak. Janah adi bergumul ka kita sura-sura anak, lit ka nge arapen anak-anak e orang tua jadi usihen nandangi anak. Orang tua si gigih erdahin, orang tua si la erpandangen i bas jelma si nterem. Orang tua ipakekenna ka nggit ka ngendesken diri guna jadi serayan Tuhan, jadi si melayani i tengah-tengah pekan anggur Tuhan, subuk e bagi tim gugus tugas, jadi pengurus PJJ kategorial ras si debanna. Adi tersehi si enda kerina, anak pe seh kal malemna erorangtuaken si bagenda rupana. Apalagi si datna ka si enda kerina. Tapi kinatana pe banci jadi la bage, la kal kerina si e terjadi. i bas diri orang tua. Oke, apakah itu menjadi satu tantangan si erbahanca, ya, ndele ateta ras si debanna? Tentu iajari kita i bas paksa enda, gelah tersahi sura-suranta enda, gelah malem ateta, la gia arah kerina e banci tersahi, tapi minimal lit Kata Dibata si mpersingeti kita segelah menjadi lebih baik arah si enggona. I tengah-tengah tantangan si genduari enda pe, lit ka nge ancaman-ancaman si terjadi, kekelengen Tuhan. Secara khusus i tengah-tengah situasita pandemi COVID-19 enda pe, e jadi sada pergumulan si luar biasa ka man banta kerina, subuk selaku anak bage pe selaku orang tua. E maka ibereken Kata Dibata man banta arah Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21 enda. Janah bagi temata ndai, "Jadilah pentar," nina. Raja Salomo nuratken Kuan-kuanen enda, tapi dalam bahasa Indonesia Amsal, erkiteken Salomo labo pernah mindo kinibayaken man Tuhan. Tapi tupung Tuhan nungkun man Salomo, "Kai pindondu?" Ipindokenna, "Bereken dage aku kepentarenndu, Tuhan. Biarlah aku hidup dengan hikmat bijaksanandu." Itu yang dimintakan oleh Salomo. Maka surat enda pe, surat Kuan-kuanen enda berisi tentang wejangan atau pedoman kehidupan segelah moralitas manusia baik. Moral yang baik sudah tentu membuat hidup akan lebih baik. Tetapi moral yang rusak sudahlah pasti sulit untuk hidup lebih baik. E maka kataken Salomo, "Dengkehkenlah, oh anakku. Dengkehkenlah, oh anakku." Surat enda itujuken Salomo labo hanya man anak-anak. Tapi bahasa si e ipakeken Salomo man kerina kalak. Adi bas bahasa aslina, ipakekenna kata Shema Israel. Wah, itu perkataan Tuhan, "Dengarkanlah, o Israel. Dengkehkenlah, o Israel." Janah ipakeken Salomo kerna si enda, "Dengkehkenlah, o anakku," iperhalusna. Iajukna kerina, iatakenna kerina, "O anak-anakku." Makana enda labo ngataken man anak-anak, sebatas anak-anak, tapi man kerina kalak si update seh asa genduari. Si tulis Salomo ribuan tahun si lepas, tapi berlaku seh asa genduari. Bage pe seh ka pagi, seh ku kedungen jaman tek kami kata enda berlaku. Dengkehkenlah, dengarkanlah. Apa yang harus didengarkan? Jadilah pentar. Jadilah bijaksana. Jadilah orang yang berhikmat. Kata pentar e, engkai maka e ipakeken Salomo? Sebab Kuan-kuanen i bas tangtangna ibukaken alu kata, "Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan." Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Jadilah pentar. Jadilah berhikmat. Hikmat yang berasal daripada Tuhan. Labo reh i bas ise pe nari, tapi reh i bas Tuhan nari. E maka si pemena kal pesan si isehkenna man banta, jadilah pentar, jadilah berhikmat. Si kin e asalna idur Tuhan Dibata nari. Nggit ndengkehken, nggit kita metinggal kerna Kata Dibata si ngajari kita. Si kin ioge kita, si kin terus ipegeluh kita i bas kegeluhen si tep-tep wari. Si peduaken ipersingeti Salomo, megermetlah. Megermetlah nandangi perdalanen kegeluhen. Engkai maka e ipakeken kata megermetlah nandangi perdalanen kegeluhen? Karena Salomo begitu sadar orang-orang yang tinggal di antaranya orang yang hidup dengan dosa. Lit kap pengeranana si la payo, si la sentudu ras sura-sura Dibata. Tambah si e, adi siingat kai si ikataken Jesaya, tupung ia jumpa ras Tuhan, "Cilaka kal aku, aku geluh i bas kalak perdosa, si cakapna pe, rananna pe melasken kata dosa." Mat germetlah. Kata si e ipakeken Salomo guna mpersingeti kita kerina, hidup itu perlu berhati-hati, karena di sekeliling kita ini banyak cobaan. Karena di sekeliling kita ini begitu banyak tantangan yang harus kita lewati. Perlu kehati-hatian. Bagaimana kita bisa hidup di dalam kehati-hatian? Maka ngulih kita poin si pemena ndai, e me nggeluh guna jadi pentar, guna kita makeken kepentaran Tuhan, berhikmat kepada Tuhan, takut akan Tuhan. E maka katakenna, megermetlah nandangi perdalanen geluhndu. Berhati-hatilah dengan jalan kehidupan yang kita lewati ini. Si peteluken ikatakenna, ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap. Ola pertemani, jauhi. Engkai pakekenna kalak pemabuk ras kalak merangap? Oke, kalak pemabuk berarti enggo mejin kal tuhu, enggo jahat kal moralitasna. Kalak pemabuk, i je atina minem lalap, enggo kisat erdahin. Lanai kai pe diatena, lanai ukurkenna jabuna, dirina ngenca, kepuasenna minem-minem ngenca. Lanai diatena kai pe. Janah ipakekenna kalak merangap engkai, ada apa dengan orang merangap, ada apa dengan orang rakus? Karena orang rakus, orang kalak si merangap, la enggo pernah ngataken bujur i bas geluhna, lalap kurang akapna, la pernah ia bersyukur nandangi geluhna. Adi ndai enggo bereken Dibata sada man bana, pindona lima, adi enggo lima lit bas ia, pindona reh lalana i bas ia. La erbias-bias akapna bas geluhna. E maka, ikatakenna, ola pertemani, jauhi. Jauhi orang yang dengan prinsip hidup memikirkan diri sendiri, dan jauhi orang yang tidak pernah mau bersyukur atas apa yang sudah diterimanya. Jauhi mereka. Ula sempat kam terinfeksi, terpapar, sipakeken kata terpapar. Sipakeken kata terpapar, ula sempat kam terpapar kalak-kalak si kin jahat moralitasna, si nggeluhna la lit sitik pe ngataken bujur, jauhkan semua itu. Janah iteruskenna, sabap jadi kalak musil me ia. Adi medem saja pendahinndu nandangi, lanai bo kam ergonje. Adi medem saja, artina medem saja, adi jadi kalak perkisat kam, nandangi lanai bo lit wibawa bas dirindu, lanai kam ergonje, sebab ikataken lanai ergonje enda i bas tradisi orang Israel, orang yang tidak memiliki lagi baju, tidak lagi memiliki jubah, dianggap mereka itu, satu, bisa orang yang paling miskin dan tidak berharga. Kedua, orang yang dihukum akan ditanggalkan seluruh pakaiannya sebagai bukti dia sudah ditelanjangi atas semua perbuatan jahatnya. Maka katakenna, "Ya, lanai kam ergonje adi kisat kam. Lanai lit harga dirindu, lanai lit wibawandu bas geluh enda adi kalak mekisat nge kam." Enda me wejangen si ibereken Salomo man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Jadilah pentar. Pentar kita makeken kata Dibata. Pentar kita segelah e jadi andalan i bas geluhta. Adi ersura kita anak-anakta, banci min bagi ateta ngena, banci min ia erbahanca malem ateta. Tentu si jadi perayakenta uga kita ka orang tua, jadi orang tua si maba kemalemen ate man anak. E maka harus ka kita lebe orang tua sadar kerna dirinta. Arus ka lebe kita mpekena dirinta, erlajar ka kita guna jadi pentar, seh maka ipasu-pasu Tuhan si e, banci kang si e cidahken man anak-anakta. E harus ingat kekelengen ni Tuhan kerina. Harus kita erlajar kerna si enda. Seterusna kekelengen ni Tuhan isingetken ka man banta. Maka i bas kita ndalani geluh enda, perlu kita megermet kerna kai pe si jadi. Perlu kal kita megermet, perlu kehati-hatian di dalam mempertimbangkan segala sesuatu yang ada di dunia ini. Jangan asal jadi. Hati-hati kita dalam mendidik anak-anak. Ula kari erkiteken melala kal tantangan narkoba ninta i darat ah, melala kal tantangan si genduari enda, dungna anakta sibentengi, la lit kehidupan sosial bas ia. Erkiteken biarna kal kita nandangi anak-anakta, segelah ula salah langkah, sibatasi pergerakenna, labo si enda. Tapi megermet, hati-hatilah kita, berikan pendampingan nandangi anak-anak. E maka perlu kita erlajar, kerina kita orang tua perlu kita erlajar. Segelah anak-anakta enda, katawari paksa pe meriah kal ukurna guna tetap ras kita. E perlu isingetken kami man banta kerina, segelah ola sempat enda terjadi i bas dirinta. Ras marilah kita aktif i bas mereken si terbaik man anak-anakta, man dirinta, terlebih man Tuhan. Segelah alu bage ula kita jadi kalak si mekisat, si erbahanca lanai lit wibawa geluhta. Tapi erlajar kita guna kita banci mereken si terbaik, jadi motivasi man anak-anakta. Seh maka jadi pentar kita selaku orang tua, jadi pentar anak-anakta, jadi jabu si pentar me kita erkiteken Tuhan si masu-masusa. Enda kata Dibata si banci sisehken kami man bandu, Tuhan si masu-masu, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ibegiken kami kataNdu, jadiken kami kalak si pentar erkiteken lit tuntunan si rehna i bas Kam nari. Bahan kami jadi kalak si nggit ngikutken kataNdu, kataNdu jadi palas i bas kegeluhen kami, seh maka beluh kami baba diri kami. Bujur Tuhan Yesus, bahan dage kami jadi jabu si pentar erkiteken kepentaren Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Bujur, Tuhan si masu-masu kata enda, salam sehat man banta, Tuhan si erbahanca kita pentar erkiteken kataNa. Amin.